Ҫӗнӗ ҫулта пӗчӗк ачасем кӑна мар, аслисем те асамлӑха ӗненме тытӑнаҫҫӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Анаткас Тушкилте те ҫавӑн пекех. Ку ял пӗлтӗр ҫуркунне интернетра палӑрчӗ. Айлӑмра вырнаҫнӑскере хирте капланса тӑнӑ ҫурхи шыв юхса аннӑ. Ҫав саманта ӳкерсе илнӗ видео тӗнче тетелӗнче хӑвӑрт сарӑлчӗ. Унти шарик йытӑ вара чӑн-чӑн ҫӑлтӑр пулса тӑчӗ. Ку историн малалли пайӗ те пур. Йытӑ хуҫи ҫичӗ ҫулти Дарина пӗрремӗш хут Хӗл Мучи патне ҫыру янӑ. Асамҫӑ хӑйне чылай кӗттермен. Мӗнле парнепе ҫитнӗ вӑл? Вероника Павлова корреспондент пӗлет. Ҫак пӗчӗк ҫӑмламас йытӑ ҫурине Пушок тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл пирӗн телекуравҫӑсем лайӑх пӗлекен шарикӑн ҫури. Ҫапла шарик ама иккен. Ҫак ята ӑна ҫичӗ ҫулти хуҫи Дарина панӑ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗ пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче ҫӑвӑрланӑ. Ҫавӑнпа та йытӑшӑн пӑшӑрханакансене Шарик, на, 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 шарик, шарик, шарик. Лӑплантарма васкатпӑр. Шарик чӗрӗ, сывӑ, шывпа юхса кайман. Анчах та ку хутӗнче вӑл пирӗн куҫ тӗлне тӳрех пулмарӗ. Хӑнасене хӳрине пӑлтӑртаттарса пушок ҫеҫ кӗтсе илчӗ. Ҫичӗ ҫулти хуҫи Дарина малтанхинчен те телейлӗ. Вӑл тинех пӗрремӗш класа кайнӑ. Пӗлӳ ҫуртне тӑватӑ ураллӑ тусӗсем ӑсатаҫҫӗ. Тулли телей валли пукане ҫеҫ ҫитмест, тет Дарина. Ҫакӑн пирки Хӗл Мучине ҫырура пӗлтернӗ вӑл. Асамҫӑ валли сӑвӑ та хатӗрленӗ. Наша елка высока, наша елка высона, выше папа, выше мамы, достает до потолка. Асамҫӑ нумай кӗттермен ҫак тивӗҫе Тӑвай тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Михайлов пурнӑҫларӗ. Дарина пӗчӗк йӑмӑкӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗ. Ун валли ятарлӑ кӳме те кӳрсе килнӗ хӑнасем. Эпир те ӗҫтешсемпе аякра тӑрса юлмарӑмӑр. Даринӑна ҫеҫ мар, тӑватӑ ураллӑ тусӗсене те кучченеҫсемпе савӑнтарма васкарӑмӑр. Анаткас Тушкилте кӗҫӗннисем ҫеҫ мар, аслисем те халӗ асамлӑха ӗненеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫурхи шыв-шуртан Павловсен ҫемйи шар курнӑччӗ. Вӗсем ял хӗрринче пурӑнаҫҫӗ. Шӑпах вӗсен хуралтисене шыв илнӗ. Тӑкаксене хӑйсенех саплаштарма тивнӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара кӗтмен ҫӗртен патшалӑх укҫа уйӑрса панӑ. Чӑн та, урӑх тӗллев валли. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пирӗн ял хуҫалӑх министерстви укҫа дополнительно куҫарса пачӗ. Кунта пирӗн Павловсен ҫемйи пурӑнать. Социаллӑ выплата илчӗҫӗсем ҫурт строить тума. Ку ҫак программӑра вӗсем уже вунӑ ҫул яхӑн уже очередре тӑнӑ. Малтан чак та шок пулчӗ. Ӗненмелле те мар, тененмелле, тененмелле мар. Может, ӗнтӗ суйса та каламасть пулать, вара что все-таки район центрӗнче ӗҫлеҫ. Валентина Михайловна кӳршӗ ялти амбулаторире хӗрӗхе яхӑн ҫул тӑрӑшать. Патшалӑх пулӑшӑвне ял хуҫалӑхӗнче тата социаллӑ сферӑра чылай ҫул ӗҫлекенсене параҫҫӗ. Павловсен ҫемйи сакӑр ҫул каялла кивӗ ҫуртпа юнашар ҫӗннине тума пикеннӗ. Анчах та палӑртнине пурнӑҫласси вӑраха кайнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вара миллион та икҫӗр тенкӗ питӗ вӑхӑтлӑ пулнӑ. Кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ халӑхра. Чӑн та, хӑнасене ӑсатма шарик те тупӑнса килчӗ. Шарик, шарик, шарик. Шарик, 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 Ой, молодец. Питӗ кӗтнӗ. Кашнинче кӗтетӳ. Эпир паян мунча кӗрсе киличчен каламарӑмӑр-на. Переживать тӑвать вара мунчана каймасть. Тӑхӑрвун улттӑра пулсан та Сӑхӑтпуҫ ялӗнче пурӑнакан Михаил Яковлев асамлӑха ӗненме пӑрахман. Ҫак туйӑма унӑнне вӑрҫӑ хирӗнчен чӗрӗ-сывӑ таврӑнни вӑйлатнӑ. Михаил Яковлев 149-мӗш батальонри стрелок пулнӑ. Аслӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн та салтак тивӗҫне пурнӑҫлама пӑрахман. Тӑван килне 1950 ҫулта ҫеҫ таврӑннӑ. Пурте пур, пенси парать, ҫимелли пур, ҫимеллисем пур халь. Лавккана ҫӳреме ҫеҫ ан ӳркен, тет ветеран. Чылай ҫул вӑл пӗччен пурӑннӑ. Темиҫе ҫул каялла сывлӑхӗ хавшасан тӑванӗсем хӑйсен пулӑшӑвне сӗннӗ. Ҫутӑ ҫукки ҫеҫ пӑшӑрхантарать урам вӗҫӗнче пурӑнакансене. Ҫак ыйтӑва пуҫлӑхсем кӗске вӑхӑтра татса пама шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров.